بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀя абулеб тӀехьалъул дарсаздасан бищунго нилъееги бокьулеб, бищунго нилъее рагӀизеги бокьулареб дарсиде щун. Гьеб щибин абунани, гьеб ккола афату никахӀ, никахӀалдасан рукӀулел балагьал. ГӀемерисезда лъала никахӀалъул пайдаби, жиб-жиб даруялъул букӀула, цинги гъоб дару гьекъедал, гъолъул цинги побочный действияби абухъе, ай, цинги гьелъул гӀаксияб рахъги. Гьелъ лъазе ккола гъоб дару дарулъун бугеб киниги гъолъ цогидаб рахъалде зарал гьабулищ, гьабуларищин абунги. Гьеб мехалъ гурунани, цӀодорав чияс дару хӀалтӀизабуларо. Нижеца цуясдехун абуна, дуца фуланаб дару щейин гьекъуларебин абун. Ос абуна, жиндие гъоб гьекъезе бегьуларила, ще, жиндир бугила сахар, гъоб даруяс сахар бахизабулин абун. Гьелъ бокьараб жо гьабулаго чиясда лъазе ккола пайдаяб рахъги ва гьединанго гьелъул заралияб рахъги. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицунана никахӀалдасан ругел пайдаби. Нилъеца инкар кколаро гьелдасан пайдаби рукӀиналъе. Нилъеца нужее гъуркьараб дарсида бицунан. Гьанже нилъеца рицулу нужее никахӀалдасан ругел балагьал. ТӀоцебесеб гьеб балагь щибин абунани, أن يعسر عليه الإنفاق من الحلال وطلبه. Гъосие захӀмалъи бугила жинца нафакъа кье хӀалалаб боцӀудасан, وطلبه, гьеб тӀалаб гьабизеги захӀмат букӀи буго. Жакъа къо нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда бокьарасда лъалеблъи шубгьа-хӀарамалъ цӀураб гӀасру букӀи, къарн букӀи. Велъие дур хӀужжа-далил щибин абунани, ал-Имаму АхӀмадица бицулеб бугеб хӀадис Муснадалда жаниб, ахир заманаялъ киса-кибего риба тӀибитӀун букӀинила, риба хӀалтӀизабуларесе хӀургӀаги гьесие щвечӀоги хутӀиларин абун. Гьединанго ал-Имамул Бухарияс СахӀихӀул Бухариялда бицулеб бугеб хӀадис сахӀихӀияб кьучӀаб: ليأتين على الناس زمان, гӀадамазда тӀаде заман бачӀинила, لا يبالي المرء بما أخذ المال, чияс кӀвар гьабулареб боцӀи босулаго, أمن الحلال أم من الحرام, хӀалалалдасанищ гьеб буго, хӀарамалдасанищ гьеб бугойин абун. Миллат гьечӀого, жакъа къо гьеб заман буго. Нилъехъе цинги щвечӀеб хӀарамаб букӀула, щун хадуб гъоб хӀалаллъун батула. Гурищха? Нилъехъе щвезегӀан болъун букӀула доб, нилъехъе щун хадуб бечелъун батула. Гьедин жо букӀулеви? БукӀулар. Гьелъ, гьеб бакӀалда гьоркьоб цӀуна-къуни гьабизе кканани къварагӀула бихьинчи. Гьелъ гӀемераб буцӀцӀи тӀалаб гьабизе бигьаяб жо буго. Щиб гьелъие бугеб захӀмалъ? Гьав кинут гьавуна, добаса хӀарималъул гектарал ккуна, цояс абун буго росдал дуниял батанщинаб ракьги ккун, дова бакьулъги эхетун, гӀажаибал чи ругила вацал гӀадамал хӀама бухьизе бакӀ тун гьечӀин абун жинцав кинабго территорияги ккун. Метерис гьесала чи вукъизе бакӀ хутӀуларо Дагъистаналда кинабго ккун, чи вукъизе бакӀ. Гьеб мехалъ ракетаялда адги лъун дов витӀизе ккола Марсале, гурищха, жужу космонавтасда цадахъ. Гьеле ккезе буго гьаб куцалъ гӀадамал ине ругонани. ХӀарамаб жоялъ щибха абулеб? ХӀарамаб жоги абун чиясда хӀалалаб жо битӀараб гӀамал гьабизе кӀоларо, гьеб Къуръаналда жаниб Аллагьас рехсулеб буго. Щибила абулеб бугеб: «يا أيها الرسل», ле русулал, «كلوا من الطيبات», хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай, «واعملوا صالحا», лъикӀаб гӀамалги гьабе. РухӀул баяналда хъвалелдасан ккола щейила цебе бахъараб, «كلوا من الطيبات», хӀалалаб бацӀцӀадаб кванай абун, гъоб ккун гурого чияс лъикӀаб гӀамал гьабизе рес букӀунгутӀиялъ. Ал-Имаму ШагӀраниясул тӀехь буго Ал-МинахӀу Саният абун, нуж бале гъуба хӀарамаб жуялъ щиб абулеб, нилъеца нилъер хъизан алуялъе кьураб мах. Хъвалеб буго: «واحذر», мун цӀуне, «أيضا», гьединго, «من أكل غير الحلال», хӀалалаб гуреб кунелдасан, «فإن أكل غير الحلال», хӀалалаб гуреб ккуялъ, «يقسي القلب», ракӀ къусизабула. Гьелъ руго гӀадамал жакъа хвел-хо бихьаниги ургъел гьечӀелъун бугеб. «ويظلمه», бецӀги гьабула, «ويحجبه عن دخول حضرة الله تعالى», магӀнавияб куцалъ Аллагьгун дандчӀваялдасаги нахъчӀвала. «ويخلق الثياب», ничги инабула, жакъа ругел васазулъги ясазулъги нич гьечӀеб щегурелъидал, коммунистазул заман бугониги цебе буцӀцӀи букӀана гӀадамаз гӀетӀ чвахун абураб, гъиналъ абураб, жакъа къуялъ гӀемерисеб буцӀцӀи буго, цинги дармовой куцалъ абураб, хӀарамаб куцалъ абураб, долъ жиндирго жо гьабичӀого толаро, нич инабулел. Гьелъ буго жакъа молодёжьги нич гьечӀеб бугел, гъоздаса хварал ясалги ругел. Суфьяну Саврияс абуланин, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев: «عليكم بأكل الحلال», нуца хӀалалаб жо кквеялда тӀадчӀабе, «وإياكم وأكل الحرام», хӀарамаб кквеялдаса нуж рикӀкӀалъ цӀуне гьабе. Жив вукӀанила жинца Къуръаналъул аят цӀалулев, Аллагь жиндие 70 гӀелмияб баб рагьулевлъун, муцӀа рагьулевлъун. Жинца варагӀ гьечӀев чиясул тӀагӀам цунуха кварама, варагӀ гьечӀев чиясулха, хӀарамабцин гуреб. Жив лъугьанила аят цӀалулевлъун, такрар гьабулевлъун, цуцин баб жиндие рагьуларевлъунги. Гьелъ руго жакъа бусурбаби первоначальный детский жалазда дагӀбадилелги къацандилелги рукӀулел. Гьаз Аллагьу акбар абун, дов субхӀаналлагь абун, гьаз цугидаб абун, дов цуя цугидаб абун. АбулхӀасан ГӀали Шазилияс абуланила: хӀалалаб жо чияс квендал, гьесул ракӀ тамахлъулила, нурги балила, макьуги дагьлъулила, Аллагьгун магӀнавияб куца дандчӀваялдасаги нахъчӀваларо. Амма хӀарамаб жо квараб заманиялъ гӀаксаб букӀулила, ракӀ бецӀлъулила, макьу цӀикӀкӀулила, гъо макьу цӀикӀкӀигицин Аллагьасул рахъалдасан фазлу цӀуб бугила, щай кьижун вукӀичӀани гъос мункаратал гьаризе рукӀаралъидал, гӀисянал гьаризе рукӀаралъидал, жиб-жиб лагат лъугьулила гъосул хӀарамаб жо квараб махалъ къусиз. Гьелъ Аллагьасул фазлу цӀубалдасан кколила гъо кьижизавиги. Щайин абунани, мехтарав чи кьижун вугони, досул кӀалисан чорокаб жо бахъуларо гури вугеб. Вигьараб маха къварагӀичӀебщинаб жо букӀулелъидал. ГӀали ибн ал-Хавасица абуланила, хӀарамаб жоги кванан гӀибадат гьабулев чи вугин, бигараб ханида гӀодов чӀараб гӀанкӀуада релълъарав чих. Жиндидасан щибго жого баккуларев. Гьебги лъазе ккеларищха, вац? Цо-цояз абула, устарзабазул рагӀаби рачула. Устарзабазул рагӀи жиндир бакӀалда бачизе лъачӀого муридзабаз чанги устарги къватӀив чӀвазавула, тӀарикъатги къватӀив чӀвазавула, лъикӀал чагӀиги къватӀив чӀвазавула, динги рихизавула. Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадил рагӀи къуддиса сирруясул дуниял квералъ гьабейила, рекӀеца Аллагь рехсейила. Оха авалалда пуд классалда вугев чияс дуниял квералъги абун, рекӀелъе лъугьинчӀого гъоб букӀинищха гъосул, гури вугев? Гьелъ нилъеда рихьула обанкротить гьабурама чан чи гӀадаллъулев. Гьелъ нилъеда бихьула цо чиясул цо гӀемераб буцӀцӀи тӀагӀараб махалъ как-кӀал кин балебцин гъосда лъаларевлъи, кӀалалъ абураб гӀоларо гъоб, гьеб ккола камилал гӀадамазул макъам, стадия, гьеб гьечӀо авалалда ругел гӀисин лъималазул жо. Гьел кӀудияб гӀурцӀмидаги чудаги лъураб гьир хӀамил кӀартида тӀад лъезе лъугьараб махалъ, доб кӀерт гӀуду кӀичӀого букӀуларо. БукӀулевила? Гьелъ инсанасда лъазе ккола, сунда жив рекӀулев вугев, лъида жинца гуруслъулев вугев абун, лъачӀого гьеб гьабурав чи жив вукӀула, жинцаго жиндиего фитна гьабулев чи. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Гьелъ бищунго захӀматаб гьеб кколила хӀалалаб буцӀцӀи балагьи. Россиялде ула халатал гъурщазда хадуб. Цинги дова вукӀула унитазас сверухъ тӀаваф гьабулев, кинде рацӀцӀалъ гьабулевли лъаларуго. Гурищха, ващда уччизеги уччун вачӀула къватӀиве, кинахун как балебили лъаларуго. Яги ула рейсалъ, гӀемер чи вуго, квачара къоябаз КамАЗалъул рулиде нахъа гӀодукӀун калкаралев, гӀодукӀун как базе ккеларон гури. Гурищха, хинаб рокъу жани рокъу вукӀарани, хъизамалда аскӀов Аллагьас кьурабги гӀун, ккеланищ вацбазе? Цинги ула халатабда сунца кьула ришватал, цинги бачула гӀузру, кьечӀого тӀубаларила, яс тӀуязайзе ккеларищила, кьезе ккелароан гури, дой кӀудиябел, иссуца ячара гӀадин кӀудияй иссуца рекъараб жуги кьун, гъойги ячун йикӀарани васасе, мунги рукъу вукӀарани ккеланде. Банкетный залалги къварагӀун, бриллианталъул клоуналищ дол щолгъуцу габуни дол долли жогъозул, гъолги къварагӀун, цинги цӀарецкафалъе лимузиналги къварагӀун, цинги къварагӀана асие заруратлъун чаречӀулъилъун гъобги рикӀкӀун, щвара-щваралъусан ххан бачиз. Гьедин хханги бачун гьабулеб жо дин букӀуларо. Гьелъ ру бусурбаби, жалго жодоцаго кину таруй ругецин, бусурбанал гурел кину таризегӀан цере. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал. Хадубехун нилъеда лъазе кколеб жоялдасан ккола цоги кӀвар бугелдасан. ولعله أيضا يعسر عن القيام بحقها. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб кӀиабилеб афат ккола, гьеб хӀакъ тӀубазабичӀого хутӀизе бегьула гъосухъа хӀакъха, хӀакъ тӀубазабиз. Гьелъ فلها حقوق, гьелъие хӀукъукъал, чӀужу ячаре гӀоларо, чӀужуялъе кьезе кколел хӀукъукъал руго. Интернеталдасан суал бачӀана нижехъе, гьаниб дарсида вугеб махалъ, щибила мун? Цинги руссила дуванив кваналила кафе, ресторанаб хъалдол къапилабигун, рокъов вачӀулила хъизан алуялъе куней жо букӀуларила, цинги рукъалъул алу, цинги зигардиларищха, цинги лъугьулев гъов гъозие асхӀабзабазулги бицизе, салафу-салихӀуназулги бицизе. АсхӀабзаби кафе-ресторанахъ кванадул рукӀичӀо, хъизамалда аскӀов кваналан, чӀужуялъул кӀалиб лъураб лукъмаялъухъги садакъайилан аварагасул гьечӀищ вас? Жакъа бугеб унти буго, гӀемерисеб гӀелму нилъеца малъулеб ихлас гьечӀолъиялъ нифакъалъухъе кколеб буго. Нифакъалъухъе. Цинги гъоз байбихьулеб буго гӀелмуялдалъун жодоего букьа-букьарал таъвилалги нухалги гьаризе. Гьелъ нужеда ккуге цохӀо мекъиял идеологияби гуро ругел, хӀадисги Къуранги мекъе-мекъе бачулеб, шагьваталъул кьилиги тӀалъун щетӀаца кӀанцӀезарулез мерхьула гъоб. Гурищха? Доз мерхьула гъоб. ШафигӀияв вукӀиз те гъов, АшгӀарияв вукӀизе тегъов, жиги-жуги суфиявин абун цӀар бугев вукӀизе тегъов, цӀаруца жо абуларо хӀакъикъат цадахъ гьечӀун. Я тасаввуфалъищ абулеб нилъеда гьедин рукӀайин, я фикъиял ахӀкамазищ нилъеда гьедин рукӀайин абулеб, я гӀакъидаялъ Аллагь цинги гӀакълуялдалъун чияс лъазе тӀалаб гьаби, гьелъищ нилъеда гьеб тӀалаб гьабулеб, гьедин рукӀайин гьабулебила? Гьабуларелъидал, щеха рукӀулел? Гьеб ккола диналда жаниб бугеб талагӀуб, лъикӀавлъун хӀазиги хӀан, шафигӀияв, суфияв, ашгӀарияв, вакь-вакь гури вугевха. Гьесда абула вакь-вакьиланха. Дов Тажудин МухӀаммадида цӀехана фуланав чи щивнавун, дос абун гьев зикьма вугинавха. Гьев ккола ашгӀарияв зикьма, шафигӀияв зикьма, гурищха, суфияв зикьма. Хъизан агьлуялъул кӀали лъурав лукъмаялъулги садакъа, кафе-ресторан махавги кванан, хъизамалъул кӀали лъица лъезе буквен мадугьаласи? Уйле? Я. Гьединищ лъулеб? Гьелъ жакъа къуялъ нилъее къварагӀун буго дин махсараде кквечӀого жиндир бакӀалда тезе. Гьеб маха рукӀула нилъ бихьинал. Гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ Иванил материя Центробанкалда габуни бахуму, чӀухӀа-чӀухӀарал машгиталги чӀухӀа-чӀухӀарал мадрасабиги рас. Материал дин эхетуларо гӀадамаз гурунан. КагӀан чӀухӀараб машин букӀаниги щиб, за рулем гӀодукӀулев чи гъува гӀабдал вугунан, яги анаша бухӀарав, яги гӀаракъи гьекъарав алкач вугунан, щиб валъ кьеле? Кьез жугивила валъ? Кида вуцин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьел хӀукъукъал, гъол хӀукъукъал кьезе ккола, руссасе чӀужуялъ кьезе кколев гӀадинан, чӀужуялъ кьезе кколев гӀадинан, руссас чӀужуялъеги кьезе кколел хӀукъукъало. Материальный рахъалъги батӀалъи гьечӀо, ва гьединанго чорхол рахъалъги батӀалъи гьечӀо. Анлъу муцӀал жан цо нуха вачӀун. Гьеб маха роза тӀеги бусун вачӀулев анлъу муцӀ Россиялдаги бан аниги гӀурусалги гӀадинан. Гурищха, микьайил март баркизаллъухъе. Гьеб маха цо компания бакӀарулев аста сорох фулану мага вачӀун вугинги рагӀун. Гьеб маха и кухнял эхет гьизел гъой факъир къуйнагӀан, асул цинги гъол сорохъ бакӀарал гъол катазе щиб жо абулеб, чурпаги чуриги абулаго. Гьеб маха нахъас къвалъ вахъун Россиялда улев ав цинги щибабизе цо дела бугила Дубайин абун, гьеб жо чӀужугӀадамалда гьабулеб зулму буго. БичӀчӀулев гури? Зулмуха. Аллагьасе зулмучи вукьулар. Зулмучи вукьулар. Гьелъ ячулигищ кӀиго чӀужу, тӀубай хӀакъ, агьлан ва сагьлан, нилъеца чиясда жо абулар. Амма къуй щуяб губали калкилъ цӀалулев алхӀамги битӀун цӀализе лъаларев, ташагьудги мекъе-мекъе цӀалулев, эбелалъ гьавураб къоялдаса нахъе суннат гьабунги вугев, паспортала бусурбанавилан цӀарги хъван вугев, гъос, машалла, гьанже хадув вахъун цогидазул хӀукъукъалги кьеларищха? Дирго напсалъе хӀакъ кьоларев чияс чияр хӀукъукъал кьули? Цин балагьизе ккола чи, дица щиб кьулеб буго дирго напсалъул хӀакъ. Ликулли нафсин хӀакъ. Гурищха, жиб-жиб напсалъе хӀакъ бугелъидал, гьедин бичӀчӀизе ккола дин. По кайфу бичӀчӀулеб жо гуро дин бугеб. Наркоман балагьана, досда жиниго кайфалдалъун бихьана. Алкач балагьана, досда жиндир кайфалдалъун бихьана. Динияв чи балагьулев маха балагьизе ккола не по кайфу, а по гӀубудия, Аллагьасе абулеб лагълъи, дун Аллагьасул лагъ вуго, дун дир сайидасе мутӀигӀлъизе ккола абун. Гурищха? Гьеб махалъ вукӀула гъов дуниялалдаги ахираталдаги баракатги лъурав, хвасарлъаравги, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Ва ялзамугьу, гьесда тӀалъула хӀуснул ихӀтимал, жиндир букӀине руччаби руго мех-мехалъ мазикъуллъул гӀадамал. МуцӀуда жани цо нухалъ гъозда тӀаде бачӀулеб хӀал, бихьинчиясда тӀаде бачӀун букӀарани, гьеб махалъ лъалан гъосда гъо руччабаз баччулещинаб жо. Жиги-жуги ичӀго муцӀалъ гъо руччаби гӀадин бихьинал къинлъизе рукӀарани, къинал лъугьизе, гӀебеде витӀун чехьги, гьеб махалъ лъалан гъозда руччабаз баччулеб гъин. Нецаб щиб абулеб? Цояс нижее цебе абун, руччабазила жинди хъизамалъ баччулеб гъин гьечӀила. Дун вуго, я вац, щай баччулареб гъин? ИчӀго муцӀалъ дур лъимер дуде гӀунтӀизабулеб паспорталда гьеб баччараб гӀоларищ гьелъие? Лъимер гьабулаго хӀара чӀвараб маха гьеб унти барччар гӀоларищ? РачӀайин цо уколги гьабун дуда гьабизе цинги цо хӀара чӀвадулев укол, цинги балайин гъоз барччарагъин. Гьеб чи ругьунлъун вуго, жинда бихьичӀеб гъин цогидасул доб гъин бихьуларевлъун. Дов гӀурцӀарав, бечедав чиясда фукъарал рихьуларел гӀадинан. Гурищха? Дозу язихълъи, мискинлъи бихьуларел гӀадинан. Цо-цо ресалдавго чи вачӀула жиндайила хале, Дагъистаналда мискин чи вихьулев гьечӀила мун. Гьав Инсан фондала цо буге очередалъ ихьиз дуе. Гурищха, цохӀо жиниго халадине гуйн асда бихьулев гьечӀунани, асда цинги тӀукӀа щибха бихьилеб? Гьеб ккола чиясул слабоумие, логикаялъул рахъалъ нахъе ккарав вукӀи, гӀелмуялъул рахъалъ щибго бичӀчӀи гьечӀев вукӀи. Гьединан бусурбанчи вукӀуларо тӀаса-маса гьугьав, гьугьавха. Гьелъ нужеда ккоге нилъ кӀалъаялдалъун, гӀадамал цӀакъал тӀукӀалабни тулел абун, дирги гьадин кӀалъалема кинабго рагӀи буцулев гӀукъалас, нужерги буцулев гӀукъалас, гӀамалги буцулеб, кӀалъайги буцулеб, каламул инсани катибу гӀакълигьи абухъе, инсанасул калам бугила гъосул гӀакълу хъвалеб жо. Гьеб бу, гьелъ нижее гьанисе букӀараб жо бу, бихьинал бихьинал гӀадин рукӀи. Бихьинал бихьинал гӀадин рукӀих. Бихьинал бихьинал гӀадин гьечӀеб махула кинабго. Нилъеца бицине бугеб. Ва рифкъу бигьинна, руччабаздехун гурхӀелги чиясул букӀине ккола. Дой ячизегӀан долъие азарго батӀа-батӀа стихабиги цӀалун, ячун хадуй цинги дой, доцияс абухъе, лъабабиле ункъабиле ячулев вукӀунас гъой. Гьанже камацӀун къайиги бусун дой ячӀараб махалъ, дов къайи бусун вачӀарас абулев вуго, дос абунила, валлагь, ячӀин йигинай аниго йикӀизе гӀадинилан. Гурищха? Аниго йикӀизе гӀадинанха. Гьелъ Аллагьасул ццин бахъарав чилан ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ву, Аллагьасул вализабазул адаб тарав чи Аллагьас тӀамулев руччабазул базаралдеги, гьединго дуниял гьабиялдеги. ТагӀлиму-тагӀлималда хъвадулеб буго, мадрасаялда гӀелму цӀалулаго адаб гьабичӀав чи Аллагьас басра гьавулила, гӀиси-гӀисинал русабалъе дибирлъун витӀунги. БичӀчӀулеб бугин нужеда? ГӀиси-гӀисинал русабалъеха. Киваха тӀукӀалъ витӀила гъос. Цинги доб гӀиси-микъинаб, учузаб къайи бичизе гӀадамал ула лъаратӀас эхеде, чӀарас эхеде, магӀарул русабалъе. Гурищха? Махачкалиги рачӀу, Махачкала централ гъоби чи лъугьулев гъол? Лъугьуларелъидал. Гьелъ гӀелму тӀалаб гьабулеб ма тӀалиб букӀизе ккола, баракат бугел кьара-кьарал тӀухьдулги цӀалун, адабги гьабун, гӀелмуялда нахъги вилълъун, гьеб ма Аллагьас дов басра гьавуларо, жиндир ватӀаналъ дов басра гьавуниги, басра гьавизе лъугьаниги цогидаз къимат гьабичӀоги толаро, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Мадинаялъул агьлуялъ кӀодо гьавурав кини. Гурищ гьаб бугеб? Гьеб буго. Гьебги нилъеда лъазе ккола, вацал. Ва гьаза ла якъва гӀалайгьи илла къавиян, гьал хӀукъукъал тӀуразе кӀоларила къуватав чиясда гуро. Къуватав чи мускулалги ругев, мегӀерги гӀинги бекарав чи гуроха. Къуватав чи вугила иманалъул рахъалъ къуватав чи. БичӀчӀулеб гури? Иманалъул рахъалъха. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалелъухъ балагье нуж гьанже гьаб темаялдасан. Фагьазигьи афатун гӀамматун. Гьабила, гӀамма балагь бугила айдан. Цинги, дол руччабазул хӀакъ чияс цинги кьезе гъосда кӀунгутӀи. Гьеб гӀамма балагь бугила, гъозул тӀабигӀатазда сабру гьабизе цинги кӀвеги кӀунгутӀиги гьебги гӀамма балагь бугила. Ва ин кана дуна гӀумумил ула, тӀуцебесеб балагьалде щвечӀеб бугониги, тӀуцебесеб балагьха хӀалалаб жо тӀалаби, доб цӀакъ-цӀакъ кӀуде бугила. Ла ясламу мингьа, гьелдасан хвасарлъуларила, ай, гьаб балагьалдасан кӀиабилебха руччабазул цинги хӀакъ кьеялдасан кьечӀунани, аварагасул хӀадис бугелъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабазе хӀакъ кьечӀев чийила къиямасеб къуялъ ващдав чи вахъулила, яги инвалид, гьетӀарав вахъулила, яги ващдав чи вахъулила. Цунигиясе букӀила абадияб рукъ ващдав чи вукӀизе, яги гьетӀарав вукӀизе. Бакъи нужее, дуниялалъул рукъу букӀуларо гъосе дал къуябазухъ. Гъос иман лъулеб бугониха хӀакъикъатал ахираталъул рукъалде кӀалалъ абун гуреб рекӀеца. Ла ясламу мингьа, гьелдасан хвасарлъуларила, илла хӀакимун, ХӀикмат бугев чи гурого. ГӀакъилун, гӀакъил чи гурого. ХӀасанул ахлакъ, ахлакъал берцинав. Яслиялдаги гӀун, ушкулалдаги гъоян, 13 ун, интернетаздаги вукӀун, хадугъва дуналги сверун, жаргонги бицун вачӀарав чи гуроха, бичӀчӀулгун жеда? Басирун, жиндаги бихьулев, бигӀадати ниса, руччабазул гӀадатал жинда лъалев. Сабурун гӀала лисанигьинна, дозул мацӀалда тӀад жиндир сабру бугев, дол гаргадулема дозда релълъун лъугьуларев. Вакъафун гӀан иттибагӀи шагьаватигьинна, дозул шагьватазда нахъ жив уларев. ЧӀужуялъе бихьа-бихьараб букӀана, бихьа-бихьараб бусизе авги вуртана. Гурищха? Гьебмаха лъугьула руччабаз гӀайиб гьабизе. Оха, анлъанлъ моцӀа Россиялас гӀебедеги ран, рокъор рачӀарама гъозухъе гӀарцул чумаданалги сумкабиги рехун, цинги лъугьулуго чӀужуялда гӀайиб гьабизе хал ал руччабил. Руччабазда щибго гӀайиб гьечӀо, гӀайиб буго бихьиназда. Бихьинал ккула гӀучӀ, гӀучӀ битӀарамаха рагӀадги битӀула. БичӀчӀулгун жеда? Гьев кӀучезе рекъоларо. ХӀарисун гӀалал вафаи бихӀакъигьинна, гьединго хьул бугев гурони хвасарлъуларила. Гьаб балагьалдаса жиндир къас хьулги буго гъозул хӀукъукъал тӀуразариз. Ятагъафалу гӀан залалигьинна, цо-цо дозул хъущтӀиялдасан жинца бихьичӀеб хвел гьабун тулеб. ХъущтӀи жиндир къатӀги хулеб, живги гӀудивгӀанлъулев, инжитлъулев хъа гуроха. Ай, цо списать гьабизе бегьулеб. Ва юдари бигӀакъли ахлакъагьунна, жиндир гӀакълуялдалъун дозул тӀабигӀаталдехун жинца мудара гьабулев, ай, данде бачи гьабулев, рекъезабулев. Вал агълабу гӀаланнас, ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев 1000 сунат цебе. Вал агълабу гӀаланнас, гӀадамазда тӀад гӀемерисеб бергьараб жакъа къуялъ 1000 сунат цебе. Гьеб ккола шуюгӀиялги рахъизегӀан, буржуазалги рахъизегӀан, цоги-цогидал рахъизегӀан, Маркс-Энгельсизмаби рахъизегӀан цебе, 1000 сунат цебе исламалъул халифат бугеб махалъ, телевизоралги гьечӀел, интернеталги гьечӀеб, вал агълабу гӀаланнас, гӀадамазда тӀад гӀемерисеб бергьулеб, асафагьу, жакъа ахӀмакълъи бугел. АхӀмакълъи. Вал фазазату, хъачӀлъиги, вал хӀиддату, хехго ццин бахъиги, ва тӀайшу, квер кьабизе руртиги. Гьелъ цинги рингалде рахъарал гӀадинан рус-лъади чанги чӀужу ятула, хъахӀиларун бералги русас жиго панкъ бахъун юхун. Гурищха? Ва суул хулукъ, квешал тӀабигӀаталги, ва гӀадамул инсаф, ритӀухълъи букӀунгутӀиги, магӀа тӀалаби тамамил инсаф, шаргӀалъ нилъедасан тӀубараб ритӀухълъи тӀалаб гьабулеб букӀигун цадахъ. Ва мислу гьаза, гьадинав чи гьадал церехун рехсарал шурутӀал гьечӀев, яздаду бинникахӀалдалъун жив цӀикӀкӀула фасадан, фасадлъиялъул рахъалъ, мин гьазал важгь, гьаб нухалдасан рехсараб, ла махӀалата, чара гьечӀого. ФалвахӀдату, чӀужуго гьечӀого, живго жиндаго вукӀи, асламу лагьу, гьесие сагъ-саламат гьабугин. ГьечӀого, нилъеца чӀужу гьечӀого вукӀанин абиларо гъосда, хасго гьуцӀул-цӀулал гӀемерлъараб заман буго, шаргӀадин кьвагьун ватичӀого цо къуялъ. Гурищха, зази хъархъидалан хъагиван. Амма рехъен гьабулеб заманги абукӀинищха. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Ва нилъеда лъазе ккола чӀехӀе-чӀехӀиял вализаби, шайихзабазул тӀабигӀат. ГьуцӀалъа ГӀабдулмажид МухӀаммадин чи вукӀаро, рахӀимагьуллагь. Шазилиялъе изну кьун букӀанила гъосухъе гьеленги абун. Нижее гьаб къиса бицараб ккола, КъулецӀ маса вукӀана ГӀали-афандийилан чи, къуддиса сирругьу, цинги берарал гӀалимзабасан, вализаби, шайихзабасан чи. Дос бицараб буго нижее гьаб. ГьуцӀалъа ГӀабдулмажиди МухӀаммадил хъизан йикӀанила 20 суналъ бусадаса ягъаруларел гӀадан, 20 суналъ гъос гъой хьихьанила жинцаго гъудалъ квенги кьун. 20 суналъ. Хадув гъой хвараб махалъ жив зигара базе анила гъосухъе. Жинца абунила гъосда: «ВахӀин, вац МухӀаммад, Цо дуе захӀмалъи букӀаниха, дуе цо бигьалъи ккараб гӀадинасеб жо кканин абун. Гъос жинда абунила, ГӀалил абунила гъос жинда, гӀурму цадахъ арай гӀадан ятӀалъи бигьаяб жо батичӀин абун. Гурищха? ГӀурму цадахъ арай гӀадан. Хасго херлъиялъул гӀужалде лъугьараб заманалъ. Гьелъго тӀаде гъоркье рачарал руччаби, кагӀа гъол вализаби гьаризе лъугьаниги, гъол вализаби рукӀуларо гъолха. БичӀчӀулун жеда? Вализаби гъол рукӀуларо, ще рукӀуларе, дуда щиб лъалебин абичӀого букӀизе накълуги бицулеб нужее. Ще неца накълу бицичӀони, цевего дун гӀадамал чӀван лъела. Гьелъ неца абула, дун какуген, дица накълу бусулел гӀалимзаби какен кӀулеб батан. Гьелъ слабый, загӀипав чиясда тенкезе лъугьи бихьинчиясул тӀабигӀат кколаро. Гуриша, кӀулев ватани ал-Имаму Гъазалиясда абе, кӀулев ватан Нававиясда абе, дова амун гъо къватӀив чӀвалевлъидалха. Вандал къватӀив чӀвала. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулеб бу, фараисал абун жо букӀулел рекӀел тӀад бугеб гьанал кескал. Гъуркьиге чӀужалда тӀадиге ихьаниги, тӀадигалда гъуркьиге ихьанигила, дол багӀарлъулила дол. Гьебмаха дол руччабазул къаркъала лъугьула сурезе. Сурезе лъугьула. Гьеб хъвадулев лъица? Ал-Имаму Гъазалияс. Цо буцӀцӀиги бугони, ресги бугони, цо дамаха рукӀула долха. Цо дамаха рукӀула дол. Дол цӀурураб къуялъ температура буго чиясул, температура рекъезабула гӀадин рекъезарун, нагагьлъун тухлъукье бакъ щвараб къо бачӀани, бакъ бараб къо бачӀани, гьебмаха байбихьула щиб абизе? ЧӀвачӀвадизе. Ниж кӀаратӀаса нахъ руссулаго, ниж рещтӀана ЧӀиркъатӀа кваназе, цо диналъул вацасухъ. Дова столалда нахъа вукӀарав гӀалимчияс абуна, Аллагь жиндир хӀалал жамакьулъ батаги, жиндир хъизамалъул цо лъагӀалида жаниб, эменги хванила, вацги хванила, гьеб гьелъие захӀмалъичӀила жинца кӀиабилей чӀужу тӀаде ячи гӀадинан. Цоясги абуна, жиндир мадугьал йикӀанила парализав гьаюн бусада ккарай гӀадан, дов мадугьалас кӀиабилей чӀужу ячидал сахлъанила дой. Парализот. Гьединаб къуватаб жо буго гьеб, руччаби тӀаде гъоркье рачи, цинги мех-меха доб, цинги искра, дол кӀияздаго гьуркьу багъун русасдеги бачӀулеб доб пири гӀадинан. Чанги вуго бетӀергьанчи русги гъо пириялъ гӀодулъуравги. БичӀчӀулеб буго нужеда? Цинги кин гӀодулъурав? Алъ жиндиего вукӀизейилан, халча макьун гъосие, дол жиндиего вукӀизейилан, халча макьун, гьебмаха кӀиго тухтерасул лечениялда гъуркье ккар унтарасда релълъун, асул жунун, мажнун лъугьун асул. БичӀчӀулеб буго нужеда? Мажнун лъугьун. Гьелъ нужее къуй щуго нухаб, лъабго нухаб бугониги, цинги чан нухаб бугониги, квен гьабулей гӀадан нуца йигъизавиге, щай гъолъ батӀа-батӀияб жо кванилъе нужеего гьабичӀого тезе букьун батанани. Батанани. Цояс абула, нуца руччаби ригъизаругейила гъоз, релълъичӀел хинкӀал кьун чехь хурезабунги цохӀал хияла туларинаб. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьединанго нилъеда лъазе ккола. Цинги хӀакъикъаталда шаргӀалъ изну кьураб жо, цониги жо гьечӀеблъи жиндилъ шурутӀалгун цадахъ жиб букӀун гурого. Гьанже суал бачӀула, гьабсагӀат кинасулго рекӀеда бугеб. Кинасулгоха. Чанги суал буго нилъер легкомысленносталъ, идрак гьечӀолъиялъ, нилъеда хӀакъикъиябилан ккараб, амма гъоб хӀакъикъияб гьечӀо. Гьанже суал кьезе буго дие прямой эфиралъ балагьаразги, гьединго дибирзабазгиха, ГӀали-хӀажияв, гьанжал руччаби гӀемерлъуну, балансировка гьабула гьаниб машинабазул бер, азул балансировка кинха абулеб. Неца нужее бицулеб буго щегъо балансировка гьечӀеб. Гурищха? ТӀуцебесеб эргаялда Дагъистаналда къурузаби гӀемерлъиялъе сабаб щиб ккараб? ТӀуцебесеб эргаялда ккана бихьинал гьечӀолъи. Бихьинал гьечӀолъи. Гьебги дир рагӀи гуро ккола, гьебги аварагасул рагӀи ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рижалун, ахирзаманиялъ бихьинал рукӀизе ругила, каашбагьи рижал, бихьиназда релълъарал, амма хӀакъикъиял гьечӀелха. БичӀчӀулев вуги? Гьеб хӀадис нужеда дибирзабазда дидаса цӀикӀкӀун лъала гьеб. Рижалун كأشباه الرجال. ХӀакъикъаталда нилъер умуму тӀадеги рахъизарун дол машгиталде жан рачун рукӀаран, доз гьаб машгиталъ как балароан. Нилъер ретӀа-къайги, тӀадкъараб ретӀелги, нилъер цинги гьечӀеб магӀнаги бихьараб мехалъ дол къватӀире лъутун ине рукӀана, гьаб жо машгит батуларин абун. Гуриха? Гьеб цо. رجال كأشباه الرجال, бихьинал гьечӀолъи. КӀиабилебги, жакъа къуялъ машинабаз гъурун балеб бугеб нилъер молодёжь. Машинабазха. Дармове гӀарац щвана, эбел-инсуца машин бусана, гъинги бихьичӀого май кьуна кӀул, къуваталаса къуватал лошадиный силаби ругел моторал гъозул лъумачана газ, нухалги руго нилъер, дов 100-200 суналъ гьарурал гӀадинасев, цояв хӀубуда речӀчӀун ватана, цояв забур бахъун, цоясул гъуруе ун ватана, цояс КамАЗалъ цоясул къед биххизабун батана, сунцерекъа сурат букӀара киниги интернеталда мадрасаялъул къед биххизабун бугила цояс КамАЗги тункун. Тункиларищ гъаб бухӀун анашаги гӀемерис гӀулухъаби гьайтӀ уйтӀинавли заман. Гуруго къасес гьардил туку-туку, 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 дуниял рагӀали рагӀара музыкаги бачун чи улуй, цӀудурав чи улуйле? Я. Яги мотоциклги дуртӀудизабулаго гурищха? Па-па-па-па-па лигама улуй, саламатав, балугъав чи улуйли, цӀудурав чи. Улис гьардиб бакьулъха, херал вукӀина, унтарал вукӀила, хвалил бусада вугев вукӀина, авги бусурбанав, ав жанив вугев обществоги бусурбана. КӀиабилеб авариябаз нилъер бихьинал чӀван рач. ЧӀвалел ругеллъидал, гьанже руччабиги зарулев рачӀанани, балансировка кквезе бегьила, аз дол чӀван, доз ал чӀван. Гурищха? Гьанже руччабиги рачӀаниха, имма иссоргъуго бухӀан. Хулел чи бихьинал гурищ ругел авариябаз жакъуялъ? Хадуб, Дагъистаналда руччабаз гӀаракъи гьекъоларо. Нецц абулеб хӀукму буго общий куцалъха. Гьекъолиги камилищха? Но общий куцалъ рус-гьабалъ руччабаз гӀаракъи гьекъоларо, гьеб жо ругьубо. Бихьиназ гӀаракъи гьекъолеби? ЦӀункӀун бачула. ЦӀункӀунха. Цинги гӀаракъица гьекъун хварав чи дагьав вугеви? Дол коммунистал замане Гуржиялъениго гӀухьбуз чӀачӀа бачӀулан. Дов чӀачӀаца иссурукъ бухӀизабулан дов чӀачӀацах. Маладуязда чӀачӀа лъаларо, щай гьалуго гьанжал демократияб хӀукуматалда гӀарал пармикӀой помидорал гӀадинасел чи. Доб замания чӀачӀа бачӀулан дубаса гурищха къалал цӀунцӀун. Дов чӀачӀаца абулан цинги бухӀулищ нуж бухӀи чияс гьекъарамах. ГӀаракъиялъ хули, щал хулел гӀемерисел 90%. Бихьиналищ руччабищ? Бихьинал. Хадур рилълъинани хъалиян бухӀи. Дагъистаналда рус-гьабалъ кӀикӀуни чӀужуялъ хъалиян бухӀулар. Алмахъалдаги бухӀул батиларуха, бухӀулар. Цинги ичичӀалиги бухӀул батиларуха, МухӀаммад, бухӀулар. Реца лъалеб букӀиялъ абулеб жо ве. Цоги-цоги буртуналдаги бухӀуларуха, ГӀабдулла, эбги лъалеб жо буго. Бихьиназ бухӀулеби? БухӀула. БухӀула. Гъо бухӀарамах гьуърузул щиб букӀулеб? Сетка лъугьула, ракунти лъугьула. Хула, гӀемериса хулищал ругел? Бихьинал. Анаша. Рус-гьабалъ дуба гьаниб. Шагьаралдани руччабазги бухӀиларищха? Щай шагьар бугони чечӀеб бакӀ, мадугьаласда лъалареб бакӀ. Рус-гьабалъ руччабаз гьеб жо хӀалтӀизабулар. Рус-гьабалъ анаша гӀулухъабаз хӀалтӀизабулеби? ХӀалтӀизабула. Передозировка ккун гӀулухъаби хули? Хули я хулари? Хула. Нужеда цониги чӀужу анаша бухӀун хварай? РагӀани нужеда? Яги таблетка бекъун, передозировка ккун хварай чӀужу рагӀани нужеда? Дида рагӀичӀо. Бихьинал хулили? Хула. Гьединго гӀадатал лъугьана гӀемер. ГӀадатал лъугьарма руссаб ритӀана къватӀире хӀалтӀиз. Анлъан-лъанкьан муцӀа къватӀир гъо руссаб ругеб маха, муцӀурхъги балагьун рукӀули гъо шават багъаринщинахъе, бацӀцӀаде рурудиле. РукӀулиле? РукӀула. Щалха дура рачулей? ЦӀея тарячул дуех. Ай, щила урмахабла татара игила илам. Киналго татарала тулцинг. Руччаби нилъер къватӀиринигун дурасабида русабазе арал гӀемер ратули? Бихьинал ратули? Ратула. Нилъеда бихьана къватӀисахун пихъ барччизе, барччизе байбихьарма КамАЗаз жанибе Дагъистаналда, Дагъистаналда бугеб пихъил къимат хвана. Пихъил къимат хвана. Дуре къватӀириниго нилъера дураса раччун рачӀарма жанире къали цӀун-цӀундол, а нилъер голаза щиб абилеб? Я. Дибирасги ункъогун ячиз бевларха, микьго асги ячиз бевларелъидал. Гьединанго туснахъалусе. Дагъистаналда бихьиназул чан туснахъ вугел? Лъабго, ункъо, щуго туснахъ ву. Руччабазул чан туснахъ вугеб? Бихьинасаги 10-ла цо бутӀа батила. ГӀемериса туснахъалда жанир ругел чи щал вугел? Бихьинал руго. Сириялде дурасабиде арал гӀадамазул гӀемериса щал руго 100%, 90%. Бихьинал руго. Руччабиги дуре уларуан, бихьиназ ана долги хадур цӀан дуре. Эцо. Гьединанго хадубехун воспитание, тарбия кьунгутӀи, къурузаби гӀемерлъиялъе бугеб сабаб. Щибго малъулев гьечӀо эбелалъе ясалда я хинкӀабизе, я иту бахъизе, кинабго гӀарцухъ шагьарабахъ дуяни йитӀун тӀубалев вуго. Русасе кьураб маха кканай факъирацулан хинкӀал гьаризе, пицӀ гӀадинасеб жо абун алъоб, я кьадгун дагӀба ккана, рукъу ячӀана, щиб жо цӀалкӀуги бахъархъун. Гурищха, цӀалкӀуги бахъархъун. Гьа, щиб ккараб? Къурузаби гӀемерлъарали? Яги тӀукӀа чӀечӀо телефонал жаниго ва гьадинан, къасе къачӀечӀо ватсапала. Гарщукида чӀара лъимерги буго 3 сагӀаталъ хъуба, щиб абулеб бугеб? Я. ЦӀелалъура хьаги буго бухӀун дубаха, лахӀанлъун довги буго, ватсапала жани гъойги йиго. Къурузаби гӀемерлъули? Я. Гьагъалда тӀаще нилъ хӀалтӀуларел цохӀо руччаби реч, руччаби реч, руччаби реч. Дов гьекъолдухъанасда, алкачасда. Букьара тукаде жану щвараб махалъ, кьер-кьера сокалги кьер-кьера нигӀматазда гьоркьоб цохӀо бихьулеб жо досда букӀула щиб жо? Коньякалъул шишай. Коньякалъул шишайха. Гьединилъ рукӀизе бевли, вацал. Гьел жо решат гьабулеб махалъ, къурузабазул масъала гьеб гьечӀо жузъиян, частично решат гьабулеб масъала, частично гьеб решат гьабизе кӀоларо. Гьеб ккола цадахъ решат гьабизе кколеб масъала. Ще, нужеда букьара унти бихьизабе нуца дида, букьара больницаялде ани, Германиялде букьара бакӀалде аниги цохӀо таблетка кьун сагъ гьабулеб. Лъабгун-къо таблетка букӀула дозул. БукӀулагури. Цо таблетка букӀула гьекъезе кьулеб, цоги таблетка букӀула, доб таблеткае зарал базабичӀого букӀизе гьекъулебги. Гьединаб букӀула. Гьедин решат гьабизе кколеб жо, вацал, къурузабазул вопрос, амма нилъ жакъа барзе тарулеб жо. Ще барзе тарулеб бугеб? Аб кафеялда кванана, доб кафеялда кванана, диниязул кафе батӀаябу, дунявиязул кафе батӀаябу, къасе кванана, къад кванана, гьеб магъу чӀехьез ба къварагӀиларищха? КъварагӀиларищ? Радакье вахъун таждада суждалдаги асус гьурдулев гьечӀунани, цо бакӀ букӀиз ккеларищ авуссулев? Телевизоралда саматӀаватӀа рекламаби рихьизаругуни, кьекьела беци-бецин жалги тӀутӀулги дура рихьизаругуни, асиги цо тӀехь къварагӀиларищ махсунтӀис? КъварагӀилари, вацал? Я. Гьеб мехалъ лъугьулаго диналдалъун гъоб тагӀликъ гьабизе, дол цо жигьад тагӀликъ гьабулев киниги, бухьенизабулев киниги, алцо цоги жо бухьизабулев киниги, гьел дин нуца ккуге, гурищха? Дол цо-цоязул бихьани магӀарухъ гьевлаго нухда ругел, цинги гӀадлу-низамалъе чӀарал чагӀазул нахъа букӀулеван цо ункъ букӀина жо. Долдолунха. Нецаман гьаб щиб жо гьаза нахъа бугеб жо бугила квачараб махалъ, гӀодор чӀараб нахъа рахъ цӀуречӀого букӀис. Нилъецаб исламияб дин кквезе бегьуларо, нилъер шагьватазул рахъ цӀуречӀого букӀизе тӀад гӀодукӀулеб жолъун. Бегьули кквезе? Бегьули я бегьуларила? Идауцин бегьуларо. Гьеб махарун нилъ гьале ккун вугелха. Жакъа нилъ ругеб ситуация расги лъикӀаб ситуация гьечӀо. Машгитахъе кӀусун дида ккезе бегьуларо, гьанив вуго лъабго-ункъо какде вачӀулев чиясухъ балагьун, Дагъистаналъе къимат дица кьезе бегьуларо. Нуж а больницабахъ, чан ватулев как баларев чи? Нуж а вокзалахъе, Нуж базарахъе, чаматулев гъова хияналъиги гьересиги, чаматулев гъова макруги хӀилаги, гурищха, бусурбабазда рекъечӀеб. Чи вукӀине бегьуларо, цо бакӀалде балагьун жинца хӀукму кьулевлъун. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс, щибин абураб, ИхӀяалда жаниб, цӀакъал рагӀаби, щал рагӀаби гьел ругел. 3-абилеб том, 60-абилеб страницаялда: «Ман иставлат гӀалайгьи нафсу», щив чи вугониги жинда тӀад нафсалъ кверщел батун, «сара асиран», гъов лъугьулила, гъоб нафсалъул пленник, «фи хӀубби шагьаватиха», гьелъул шагьватал рукьиялъулъ. «МахӀсуран фи сижни гьавагьа», гьелъул гьаваялъул туснахъалда жанив тӀамуравлъунги. «Макъгьуран магълулан», щайтӀаца гудурал раравлъунги. Бачулеб хӀадисги гъо жиндиего, Къуръанги жиндиего, цогидабги жиндиего шагьватазе рекъухъелъ. «Зимамугьу фи ядигьа», гъосул чӀулухъ жо букӀуйла гъоб нафсалъул хъатикь. Къуръан абуниги, хӀадис абуниги, вализавазул, шейхзавазул каламачани кинабго букӀуйла, жиндиего нафсалъе букьухъе, полотенце гӀадин букьухъе жинца къаркъала бацӀцӀулеб. «Тажурругьу хӀайсу шаат», букьа-букьараб бакӀалде цӀалила гъов щайтӀацаги нафсалъги. Нафсалъ дидаги абула, гьанив дарсида гӀодукӀичӀого цо бакӀалде анани, чанги дун лъалев чиги гӀемерал вукӀинарищха, вачӀанщинав чияс дида лъала цӀурахъин кӀал гьарулелъиги, кьекьера сокал вукӀулелъиги, мергӀалахъале ине букьулелъиги, нафсалъеги букьиларищ гьанив, ракъа кӀвацарал мутагӀилзабаз цеве вукӀизегӀан, гарбалги рица-рицатал, кисалги пунцӀан-пунцӀарал чагӀазда аскӀов вукӀизе, икра-микраялде гӀунтӀун кунги бачун. Букьилари? Я. Гьеб буго. Гьелъ нафсалъе букьанщинаб жоги гьабун алжан щоларух. Дуниялги хехго ула, цинги авги ватула, цо бакъалде хвезе рехараб катилин чӀадилан. Гуриша? Гьедин ват. Гьелъ «тажурру хӀайсу шаат». «ТамнагӀу къалбагьу минал фаваиди». Гьеб мехалъ гъосул ракӀ нахъ чӀвалила пайда басан. Гьелъ абулев ал-Имаму Гъазалияс, шагьватазулги лаззатазулги малгӀаб, стадионлъун бугеб рекӀелъила Аллагьасул рахъалдасан ругел хӀикамалги жавагьиралги чиясда ратуларин абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, вацал, гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъази кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ абуна Инхоса ГӀали-хӀажияс, рахӀимагьуллагьас, гъваридав чи вукӀиялъ, цуцӀул-кӀицӀул щек туркӀун щулеб дуе лаззаталъ гарбуда бараб гудур бахъизе хӀал кӀвеладайин абун. Доб гудур къиямасеб къоялъха, гудур. Гьединго абуна цоги, лахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи, лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъуларо. Гурищха? Элъ, шагьват, лаззат, чан чи гъолъ инжит гьавичӀев, хӀакъир гьавичӀев? Дуниялалъ, кӀудулъиялъ, шагьваталъ, лаззаталъ кепкиде ккезавуна Дагъистаналъул къатӀги, яхӀги, ничги, намусги, мискинал язихъал ругониги, нилъер умумуз тӀадегӀан жиб факел гӀадин цӀунун букӀараб. Гурищха? ЦӀунун букӀараб. ГӀулибицинги горянкайин абунани, горецин абунани, вейин гьун кир гъолугел? Я, кирари гъолугел? Киге горянка, ки вуго горец. Гурищха? Эбу, нилъер лъималазул лъималаз абила, гьанцу хералги церес арамахалъ, дедушка, эти мифилан абиларила? Я. Дедушка, эти мифила. Гъоза бихьулеб жечӀелъул щибго. Цо талихӀ буго, цо херал нилъер умумул нахъе рукӀи, цинги гьелъул дама-къабагӀги завкъ-тӀагӀам жодое щварал. Ва минал афати ал-гӀазимати, чӀехӀиял балаздасан хъвадулев ал-Имаму Гъазалия цоги, лъабабилебха, тӀуцебесеб буго балаздасан хӀалалаб жо чиясда батунгутӀи, КӀиабилеб буго руччаби берцинаб куцалъ нухда тӀамизе гӀакълуги, гӀелмуги, лъайги, сабруги гьечӀого вукӀи, нилъеца бицухъе ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀяалдасан. Гьединанго лъабабилеб ккола, أن يكون الأهل والولد شاغلا, васги лъималги рукӀи гъо машгъул гьавулевлъун, عن دوام ذكر الله, Аллагь даимго рехсеялдасан. Аллагь рехсе гьадинго гьесеб жо, жакъа как чан чияс нахъ бахъулеб, гӀуждаса бахъулеб гӀарац сабаблъ. Какха, фаризаяб как. ХӀалтӀулаго, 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 чанго чи ру какал, аб дубе бахъун, дов гъубе бахъун абули. Дов чияс къуялъги рачӀого какал къасе бугули, как балагьанила дица ният гьабуна, къадеги данде къан, бакъаниги данде къан, макӀачӀуги данде къан бугули, как базе мунагьал гъурулев гъалбацӀинаб. Гьелъ Москвалдаса ведарма какал чамас ралел ундир. Дуба квани рацӀцӀалъи чамас эб цӀунулеб. Булъунил кваниги булъун гурелъул кванани кӀелъу миллат гьабулев чи чан вукӀулев ундив. Гурищха? Арал гъурщида хадуб динги бичун, дуваса нахъе щибги бусун ав факъирги вачӀинев, щибги бусун вачӀинев. Гьелъ мискинаб, факъираб, 10 бакӀаласа буртлъараб, гъурущ лъикӀаб баракат бугеб, пачка долларазул, евробазул буртлъичӀелесей. Гурищха? Гьеб кӀучезе рекъоларо чиясда. Мискинлъи ругьубги гьечӀо, бечелъи кӀудулъиги гьечӀо, букӀараб анани гьаб къарнуялъул, Дагъистаналъул гьанже ругел гӀадамазул достоинство, честь цӀикӀкӀараб букӀинан нилъер умумуздасаги. Букьарасда кӀула абизе гьеб гьечӀеблъи. ХӀакимасдаги гӀакълу бугевасда гьеб абизе кӀула, гӀалимасдаги гьеб абизе кӀула гьечӀеблъи, жагьиласдаги гьеб абизе кӀула гьечӀеблъи. НахъчӀвай бугила Аллагь рехсиялдасан ва سلوك طريق الآخرة, ахираталъул нухалде лъугьиналдасанги. Рухъ цӀурал лъималги ругел машал вирдал хасги гьарилел. Гурищха? Рехъен хьихьизе кканани, дунъя батанщинаб гӀачиязул рехъенги гьавизе кканани, гьеце цугидабги гьавизе кканани, кинаб سلوك طريق الآخرة вукӀулеб? Гурищха? Кинаб سلوك طريق الآخرة вукӀулеб? ТӀарикъаталъул устарзаба жодоцаго бицулеб буго жал тӀуцере тӀарикъаталде лъугьиндал. Живги цо кӀудияв муридги доб заманиялъ вукӀарав данделъуланила, жодоца къасд гьабуланила жодор бугеб буцӀцӀи, буцӀцӀиги гӀемераб гуребха, коммунистал заманалъ гӀемерги доб толаребан, бахъулебан. Цинги доб буцӀцӀи Хасавюрт базаралдеги бичун дагь гьабизе нилъ вирдал гьаризе регӀизе рукӀизе. Гурищха? Вирдал гьаризе регӀизе рукӀизе. Нилъ регӀизе тулищ эл вирдазеги цугидалдеги? Кив регӀизе тулеб? Цинги, фаризаяб какиде регӀизе туларел чи вирдазе кир регӀизе тулеб? ولعله يورث البخل في الغالب. Гьев вас жив вукӀизе бегьулила цин-цин жинца бахиллъи тӀад гьабулевлъун, гъов барахщизавулевлъун. Гьебги мугьликатаздасан буго бахиллъи, къарунлъи, канкарал тӀабигӀатаздасан. Ще, чӀужу ячизан сахаватав вукӀула. ЧӀужу ячарма цо давго къарунлъула гъов. Нижеда бихьара жуха. Вас гьавура махалъ, жиги къарунлъула. Жиги-жуги яс гьайура маха вообще-го къарунлъула. Ще, вас гьавур васасе мина базе ккана къаралъес кӀиларищха? Яс гьавурма ясалъе стенка-менка, щиб дол хола-молалищ дол, щиб дол жал, довги нахъе ккеларищха? Добги цинги Дагъистанал гьабураб данде кколаре, доб къватӀиса бачӀиз кколел итальянский, французский, гьечӀунани доясги рукъой хутӀули. Цинги, гьемахалъ кинаб гӀибадаталъул букӀизе рес бевлеб реч? Кив букӀизе бевлеб? Бахиллъи, къарунлъиги цӀа какара жо. Къурайшазул мушрикуназда жанибгицин бахиллъи какараван. Къурайшазул мушрикуналги рукӀунуги хӀалалха. Жакъа бусурбаб жан къарунлъи гьечӀого иш бугев? Къарунлъих. ГӀурхъулъа араб къарунлъи буго. Нуца халаби гӀадамаз жодоца ицц, жодоца жал-жалас лъел цӀулеб русабалъ, гьеб ицц букӀула чороккун, махӀцун. Амма жив-жува жиндир-жиндир бани гьабула евро, Доц учуза кафилцин гуребха, 400, 500 гьалив вугев, 200, 300 гьалив вугев, азар-азаралив вугевги ккун гьабула. Гьебмахаги накъ щалахъила гъуре. Гурищха, накъ щалахъила, амма русу хьвадулев ицц букӀина, цинги гӀанкӀузул ракьги, гӀачиязул ракьалдаги махӀ цун букӀина ва. Бевларищ русда цере къунеб гьабизе? Бевлари, вацал? Бевлия бевлариле? Щеха абулареб? Барахщарал рукӀун. Барахщарал рукӀун. Гьелъ гӀемераб жо нилъер къарумлъи лъала, нилъер общий образалъухъ балагьун. Общий образалъухъ балагьун лъала къарумлъи. Гьединал гӀемерал мисалаби руго нилъер рачиз. Жиб-жиб русулъ вуго русдал кӀалалда нухлулав чӀезе ругел бакӀал. Нилъер щибан гъо букӀинеб? Я цо цӀер гъурун, я цо криша багьун, жанибе чвахдун, жанив чи кигъ вачӀулев, кету чӀуларо гъоба жанив. Амма цебе ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазиз замания цогидал исламалъул халифат бугеб ма кин букӀараб? Мадинаялдаса кагъатги босун чи улан, кив улеван? Дов улан Самаркъандалде щвезан, дам нух бугеби? Кин хадуз дов щвезабулеван къукъаб заманиялда жаниб, лъабгун къущуго анлъукъуял жаниб. Дубасан кьела кагъат, дов кагъатги босун дов чийина лъулъун бачун вараник. Нилъеца гӀадин хвезегӀан дов бекеризабун гуроха, долъие захӀмалъулареб къадаралда рукъги букӀина дуба, чиги вукӀина дуба, вараниги букӀина дуба, кӀалцӀиги букӀина дуба, квенги букӀина дуба, лъинги букӀина дуба, досухъе кьела доб, дова доб балагьун чӀун вукӀина доб кагъатги босун дос лъела. Доба азин доб чӀела, щуго мунтажан щулан доб кагъат. Нилъер замане щулиби, Боингазда битӀаниги щуларо гьединан. Почтальонасул нахъа рокъобе рехун батила доб, дов кьижун вахъизанх. ГӀемерисеха. Гьеб буго, гьеб ккула низам. Низам гьечӀеб бакӀалда дин букӀуларо. Дин ккула дину низам. Низамияб дин. Низамияб дин. Какие низам, кӀалалъе низам, закаталъе низам, заман бихьизабураб. Жиб-жибалъе хӀежалъе низам. Букьараб мах вахъун ГӀарафа мегӀералда эхер тизараб махалъ, арабский телевидениялъ бихьизабизе бегьула, цо гӀабдал вачӀун вугила пуланаб хӀукуматалъ ануе, гурищха? Я. Цинги пуланаб моцӀул бакьулъ эхетун чӀун вуго дова жиндаго рекӀеде ккарама. Гьедин тӀубали хӀеж. ТӀубаларевлъидал. Бихьизар ГӀарафа къоялъе бихьизабураб къо буго. Низам гьечӀеб бакӀалда дин букӀулар. Машгитахъ низам букӀизе ккула, мадрасабахъ низам букӀизе ккула, обществоялъул низам букӀизе ккула, дибирзабазулги низам букӀизе ккула. Херав дун дарсида вачӀараб маха ну дидаса цереккун вукӀизе ккеларищ гьанир? Ккеларищле? 50-лъе рахараб маха нуж хъурщун гьачӀина гьанир. 50-лъе рахараб маха. Гьединищ рукӀулел саламатал гӀолохъаби? Цинги Магьди вахъиялъулги бицула хутӀарабги дир керен туризе букӀизе. Кьижун вахъараб махалъ вахъулев чи гуро Магьди вукӀулев. Буго интересный жо. Нилъеца цо-цо жо бицула, лъималгицин нилъеда тӀад релъанхъулеб куцалъ. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъваледасан ккола: «Фала хайра фима юшгъилу гӀаниллагьи тагӀала». Аллагьасдаса чи машгъул гьавулеб жоялъул пайда гьечӀила. «Ва ла хайра фи касбил хӀарамаб жо тӀалаб гьабиялъулъги пайда гьечӀо. Гьел чиясе талихӀ кьоларо. Фала яфи би нукъсани гьадайнил амрайни сагӀа фи тӀалаби хӀаяти лил валад». Цинги гьел вас вукӀизен аби хьвади, гьеб бугила мавгьумияб жо. БукӀине, букӀине, Аллагьас кьелеб кьелари лъалареб, амма динги хвезабун гьел чиясе пайда кьоларил. Гьеб хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс гӀатӀидамун ИхӀяалда къварагӀарав чиясе цӀализе бегьула. Цинги, «Ва къад наббагьнака», жинца мун кантӀизавунилан хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс, «гӀалал фаваида вал афат», пайдабаздеги, балагьаздеги, «ва гьува яхталифу би ихтилафил ашхас», гьеб хисулев чи халабун. Амма чи вукӀизе ккола Аллагьасукьа хӀинкъиялдалъун балагьулевлъун. Балагьулевлъун. Вал ахӀвал, хӀалалги халабун гьеб хисулила. Нилъеца нужее бицан гьабги, добги кӀиябго. فتأمل حالك, дуца дур хӀалалъул хал гьабе. ХӀалалъул хал гьабе. واختر لنفسك ما هو أقرب إلى طريق الآخرة, дуца дурго напсалъе тӀаса бищейила ахираталъул рукъалде мун гӀагар гьавулеб нух, дуниял бугила гьеб щибго гуреб къарадул кваркьалъун Аллагьас рикӀкӀичӀеб жо, мун вукӀугейила гьелъго ккун, ахират дуца чӀунтизабулевлъун, хвезабулевлъун. أيها المسلم, гурищха, ле, бусурманчи. Кинабго рекъерещун ккула, шагьватазул бераз балагьичӀого, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул бераз чи балагьараб заманалъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъ битӀараб куца дин бичӀчӀулеллъун рукӀине, хӀакъаб бихьулеллъун рукӀине, гьелда нахърилълъулеллъунги рукӀине, квешаб квешалъун бихьулеллъунги рукӀине, гьелдаса рикӀкӀалъулеллъунги рукӀине. Нижеца я гьеб бегьизабизе, я гьеб хӀарам гьабизе дун щив кколев? Дун щивго гурев чи вуго. Къуръаналда буго, хӀадисалда буго, ижмагӀалда буго, къиясалда буго, имамзабазул каламалда буго, киназго бицулеб буго, амма шурутӀалги арканалгун цадахъ. ШурутӀалги арканалги гьечӀого гьав мухӀаддисги гьавуге, шурутӀалги арканалги гьечӀого гьав муфассирги гьавуге, шурутӀалги арканалги гьечӀого гьав фулановги, фуланов, фулановги гьавуге. Жиги-жуги тӀарикъаталъул устарасегицин шурутӀалги арканалги кинащинабго жо, шурутӀалги арканалги гьечӀеб дин ккула, дин гуреб жо. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ нилъеца кӀваран хӀаракат бахъизе ккула, нилъеца бусулеб жо тӀубан бусизе. والحمد لله رب العالمين. Нилъеца нилъедаса гьаниб толеб хутӀараб тӀасияб дарсида нилъеца цӀализе букӀине.